Salut les amis, j'espère que vous allez bien. Alors dans cette vidéo, on va parler de l'amortissement. Plus précisément, on va faire un rappel de l'amortissement linéaire, c'est-à-dire constant, dégressif. Et puis on va parler de l'amortissement dérogatoire et exceptionnel ou accéléré qui sont l'objet de cette vidéo. Alors, comme introduction, comme définition de l'amortissement, ça veut dire quoi l'amortissement? L'amortissement est la constatation comptable et annuelle de la perte de valeur des actifs d'une entreprise. Ça veut dire que c'est une dépréciation de la valeur d'un bien qui est l'actif du bilan ديالنا. Subit à quoi هاد la diminution؟ علاش كتنقص la valeur ديال هذاك le bien؟ Du fait de l'usure ولا du temps ولا de l'obsolescence. De l'usure الاستعمال، اي حاجه كتستعملها راه كتنقص ليها la valeur ديالها. Le temps مع الوقت، اي حاجه كتطول عندك، الا بقات عندك عام الحاجه، طوموبيل بقات عندك عام ماشي بقات عندك 5 سنين، يعني كتزيد تنقص la valeur ديالها. و l'obsolescence يعني كديمودا بهذا المصطلح، يعني كيخرجوا حوايج جداد، صافي هي كتولي قديمه، donc كينقص la valeur ديالها. Alors l'entreprise doit choisir la méthode qui traduit de la manière la plus fidèle possible la consommation des avantages liés à l'immobilisation. L'entreprise doit choisir la méthode d'amortissement اللي كتليق بهذيك la consommation ديال هذاك le bien. يعني soit غادي تخدم ب l'amortissement العادي اللي هو l'amortissement linéaire constant، soit غير خصها تخدم ب l'amortissement dégressif اللي هو un avantage fiscal اللي كدومونديه l'administration وغادي ندويو عليه، ولا خصها تخدم ب l'amortissement exceptionnel اللي حتى هو عنده des cas ديالو، وهي كتختار واش هي كتشوف داك ال matériel واش يحتاج un amortissement، دار لي un amortissement exceptionnel. غادي نشوفو علاش. Alors concernant l'amortissement linéaire, كنكالكوليو l'amortissement, dotation aux amortissements بهاد la formule هادي: la valeur d'entrée fois le taux fois la durée. وعندنا بالنسبة l'amortissement linéaire, on calcule l'amortissement في هذيك la durée كتحسب على la date de mise en service. متفقين؟ يعني la date de mise en service هي la date ديال النهار فاش خدمات. مثلا حنا جبناها في شهر 6، جبناها راه جبناها، ولكن ما خدمنا بها حتى le mois 7. L'amortissement ما كيبداش في le mois 6، l'amortissement كيبدا في le mois 7، يعني la date de mise en service. هذا بالنسبه le linéaire. Alors قلنا la formule هي la formule pour calculer la dotation est la valeur d'entrée fois le taux fois n sur 12. La VO, la VE, la VO, اللي هي la base d'amortissement, كتساوي le prix d'achat hors taxe plus les frais de livraison hors taxe plus les frais de mise en service hors taxe. فملي كتكون la TVA non récupérable, كي les frais de mise en service يوليو TTC، يعني كندخلوش على TVA، كتولي داخله في la VO ولا la base d'amortissement. Le taux d'amortissement, c'est simple à calculer. La durée d'amortissement, صافي la durée d'amortissement soit كتكون par mois, soit par année الا كانت مقاده، ولكن الا كانت prorata كتحسب prorata. Alors pour l'amortissement linéaire, la différence اللي كاينه بينو l'amortissement dégressif, يعني la différence entre l'amortissement linéaire constant ou l'amortissement dégressif. Pour l'amortissement linéaire, l'annuité, c'est-à-dire le montant de la dépréciation de la valeur, يعني l'annuité هي on peut dire la dotation d'un bien immobilisé, reste inchangée. يعني l'amortissement ou la dotation aux amortissements في l'amortissement linéaire reste inchangée. إلا كانت في العام الأول 100 000، في العام الثاني غتكون 100 000، في العام الثالث غتكون 100 000، غتبقى هي هي. Inchangé d'un exercice à un autre. De plus, le taux d'amortissement ne change pas lui non plus d'une année à l'autre. يعني c'est simple هادشي، c'est basique. L'amortissement linéaire راه le taux تيبقى هو هو و l'amortissement تيبقى هو هو. بالخلاف ديال مع l'amortissement dégressif اللي dans ce cas. في الاول c'est un avantage fiscal هو l'amortissement dégressif. كطلبوا l'entreprise، l'administration publique مثلا. امتى؟ ملي كيكون عندنا création d'entreprise، مازال l'entreprise يلاه تكريات، ياك؟ يعني خصها تبينيفيسي من واحد l'avantage fiscal اللي غادي qui lui permettra d'augmenter les charges في les premières années، باش كدير un amortissement كبير في les premières années ديال الخدمة ديالها ولا ديال ال création ديالها. يلا شرات ال matériel، هذاك ال matériel كتبغي دير ليه un amortissement dégressif باش les premières années يكون l'amortissement كبير. في هاد le cas، ملي تيكون l'amortissement كبير، l'amortissement كنعرفوه classe 6، يعني c'est une charge. ملي كيكون la charge كبيره، شنو كيوقع؟ ملي كتشد ال produit تنقص منه la charge، تعطيك ال résultat. هذاك ال résultat هو اللي كتحسب عليه l'impôt. ملي حنا كنزيدو les charges، في هاد le cas le résultat ينقص. فاش ينقص les résultats، يعني كنخلصو moins d'impôt. هذا هو le but ديال l'amortissement dégressif. شوفوا شنو قالوا: dans le cas de l'amortissement dégressif، la valeur des immobilisations est le plus rapidement dépréciée pendant les premières années. داكشي اللي قلت، يعني في les premières années تيكون l'amortissement كبر من les années les suivantes، هو غادي وتنقص. Que pendant le taux d'amortissement dégressif quant à lui change pour le taux d'amortissement linéaire s'il devient d'un montant inférieur. حتى le taux حتى هو غادي وتنقص، clair. La base d'amortissement نفسها بحال l'amortissement linéaire. Le taux d'amortissement، هنا فين كاين la différence واللي كيخلينا نوصلوا لدوك الارقام، اللي كيخلينا نوصلوا ل un amortissement اللي كبير و le taux حتى هو كيكون كبير وغادي تنقصوا. Le taux d'amortissement linéaire، اللي في linéaire مثلا هو 20%، كنشدوه وتنضربوه في un coefficient dégressif. هنا اللي هو le changement، هنا فين كاين le changement باش كنسويتشيو من linéaire لل dégressif à l'aide d'un coefficient dégressif. هذاك ال coefficient dégressif كتحسب على هاد الطريقه: الا كانت la durée من 2 ans حتى 4 ans، كنضربو le taux d'amortissement في 1.25. الا كان la durée d'amortissement من 5 ans حتى 6 ans، le taux d'amortissement كنضربوه في 1.75. و اذا كان plus de 6 ans، le taux d'amortissement كنضربوه في 2.25. Alors و la durée d'amortissement عادية حتى هي، الا كانت prorata كنحسبو ال prorata، كانت ب les mois، ب les jours، ما كاينش المشكل. الا كانت ب les jours كنقسمو على 360، كانت ب les mois كنقسمو على 12، كانت ب les années، voilà، كنخدمو عادي. Alors quand et pourquoi؟ هادشي جاوبت عليه وقيلا قبل. Voilà، quand utiliser l'amortissement dégressif؟ L'amortissement dégressif est utilisé pour l'amortissement des biens dont l'intensité d'utilisation décroît avec le temps. La somme amortie est plus importante au début. Pourquoi؟ C'est un avantage, voilà, fiscal de l'amortissement dégressif et qui permet d'amortir les biens plus vite. Donc, il permet de payer moins d'impôts en diminuant le bénéfice imposable. Privilégiez l'amortissement dégressif si vous payez trop d'impôts et souhaitez de payer le moins d'impôts. Concernant l'amortissement dérogatoire. L'amortissement dérogatoire, on peut dire que c'est une liaison avec l'amortissement dégressif. كاين des gens اللي كيحسبوا l'amortissement dégressif، تحسبات لهم la dotation، شنو كيديروا؟ كيمشي كي comptabiliser عادي une seule écriture. لا، كتكونطابيليزاش ب une seule écriture، تكونوا deux écritures. كتكون l'écriture ديال l'amortissement linéaire وكتكون l'amortissement ديال كتكون l'écriture ديال l'amortissement dérogatoire. متفقين؟ غادي نشوفوا علاش وكيفاش. L'amortissement dérogatoire راه هو l'amortissement dégressif، يعني نفس le sujet، ما ماشي معزول بوحدو. داكشي اللي غنشوفو. Alors l'amortissement dérogatoire، c'est un amortissement comptable ne correspondant pas à une dépréciation mais à une option fiscale. راه داكشي هذا هو le but ديال l'amortissement dégressif، هو كيخرج لينا واحد l'amortissement dérogatoire اللي كنزيدوه على داك l'amortissement constant. مثلا في les premières années كنزيدو على داك l'amortissement constant وكيعطينا داك l'amortissement dégressif اللي كنكونطابيليزيو حنايا وكيكون كبير. Alors قلنا c'est une option fiscale qui permet de comptabiliser en charge exceptionnelle un complément de déduction fiscale les premières années de l'amortissement du bien afin de réaliser une seule. Voilà, داكشي اللي قلنا. On calcule l'amortissement بحال voilà formule، ماشي كاينش formule، ولكن حنا كنشوفوا خاص كنشوفوا les premières، كنشوفوا مثلا في les premières années شنو تيكون l'amortissement dégressif كبر من l'amortissement linéaire، ولكن في les dernières années تولي l'amortissement linéaire كبر من l'amortissement dégressif. ولكن voilà، pour faciliter la compréhension نديرو حنا مثلا l'amortissement dérogatoire شنو كيساوي؟ L'amortissement dégressif moins l'amortissement linéaire. غنشوفو كيفاش. Par exemple هنايا l'amortissement dérogatoire خرج لينا dotation، بلاش، l'amortissement dégressif كان كبير في les premières années moins l'amortissement linéaire، شنو كيخرج لنا؟ Positif. هذاك le montant positif شنو غادي يكون؟ غادي يكون dotation non courante، متفقين؟ اما في les dernières années باش غادي يولي l'amortissement linéaire هو اللي كبر من l'amortissement dégressif، ما غاديش يبقى، ما غاديش نحطوه في، ما غاديش نكونطابيليزيو en tant que dotation non courante، ولكن غادي نكونطابيليزيو en tant que reprise، OK، reprise sur amortissement dérogatoire. هادشي اللي غنشوفو. كاين deux cas، هادو اللي غنعاودهم ب les écritures باش تشوفوا كيفاش داكشي. Un amortissement fiscal supérieur، اللي هو l'amortissement fiscal، اللي هو l'amortissement dégressif supérieur à l'amortissement comptable، هذا ديما غيكون في les premières années. شنو تيكون؟ شنو كان l'écriture اللي كنستعملو؟ Dotation non courante pour amortissement dérogatoire. هذه اللي كنعاود نشير ليها، هذه c'est الثانيه، l'écriture الثانيه هذه. اما l'écriture الاولى ديما كتكون linéaire، متفقين؟ ودابا غنشوفو من مورا هاد diapo غنشوفو كيفاش. Dotation non courante pour amortissement dérogatoire ou on la débite، on crédite provision pour amortissement dérogatoire، متفقين؟ فاش يكون عندنا amortissement linéaire كبر من l'amortissement dérogatoire، كيكون عندنا reprise. Reprise doit être enregistrée، صافي، provision pour amortissement dérogatoire et reprise sur amortissement dérogatoire. هادو هما les écritures اللي كنستعملو. دابا غادي نشرح مزيان. Par exemple، c'est un exemple، ما درتش un énoncé زعما directement. نفترضوا انك حسبتي l'amortissement، هذا cas ديال amortissement dérogatoire، متفقين؟ عندك واحد la VO ولا VE، base d'amortissement، ضربتيها في le taux، ياك؟ ضربتيها في le taux، ضربتيها في la durée. La durée مثلا عندك هنايا 4 ans، ياك؟ ضربتيها linéaire، حسبتي نتايا linéaire شحال خرج لك، ضربتيها في le taux linéaire، مثلا linéaire نعتبروا انه 20%، واخا؟ ها خرج لك 160 linéaire، يعني كاملين غادي يكونوا 160، متفقين؟ في ال dégressif شنو خرج لك؟ مثلا الا حسبنا 20% غادي يكون dégressif je pense 40%. هادشي اللي خرج لك. ال première année ها شحال خرج لك، deuxième année شحال خرج لك، troisième année et quatrième année. هادشي كنفترض انكم كتعرفوا ديروه، حيت le but من الفيديو هي comment calculer ولا voilà savoir c'est quoi ça veut dire l'amortissement dérogatoire exceptionnel. اما dégressif و linéaire كنفترض انكم كتعرفوا ليه. Alors هادشي اللي خرج لك في les montants في dégressif، وهادشي اللي خرج لك في linéaire. الناس شحال هادي ولا كيفاش كنا كنخدموا حنا شحال هادي، حنا كنا كنخدموا بحال هكا، ما كتحسبش linéaire انت اصلا، انت كتحسب غير dégressif. شنو كدير؟ وكتشد dégressif وكتدخلو comme écriture عاديه وكتخدم بهاد les montants هادو. ولكن لا، كتخدمش بحال هكا، ضروري خاصك تخدم بال linéaire وكتبين داك ال dégressif، كتبينو، كتزيد، soit كتزيد une dotation non courante، soit كدير la reprise باش كتنقص. انا نشرح هاد القضيه. مثلا في هاد le cas عندنا حنايا في السطر الثاني، ياك؟ باش ما ندير السطر الواحد حتى هنا 160 160. في السطر الثاني عندنا خرج لينا l'amortissement dégressif هو هذا و l'amortissement linéaire هو هذا، متفقين؟ هاد l'amortissement linéaire 160,000، متفقين؟ كونطابيليزينا ها 160,000 عادي، classe 6، dotation des immobilisations، dotations amortissement des immobilisations، on fait le crédit classe 2، amortissement des les immo concernés، soit matériel soit اللي يعجبك. Alors حسبناها، ولكن حنا normalement. راه شحال خصنا نكونطابيليزيو en tant qu'amortissement في العام الثاني ولا في الاول؟ في العام الثاني راه 192,000، ياك؟ حنا شحال كونطابيليزا لحد الان؟ 160,000. شنو كنديرو؟ كنشدو ديك 190 192,000، تنقصو منها 160,000، كتخرج لينا 32,000. هاد 32,000 positif، يعني شنو هي؟ راه c'est une dotation non courante، يعني c'est une dotation de plus، ياك؟ ولكن elle est non courante. داكشي علاش كندخلوها في une autre écriture اللي هي dotation non courante pour amortissement dérogatoire، و في الكريدي كنديرو provision pour amortissement dérogatoire classe 1، متفقين؟ ب le montant ديالها. يعني حتى لهنا ما كنبقاوش نديرو ديك القضية ديال خرجت لينا هنايا 192,000، ندخلوها حنايا هنا في 190,000، 190، 192,000 ونهنيو الوقت. هكا كدير deux écritures ديما. حتى في l'exceptionnel غادي نلقاو نفس le cas، كدير deux écritures، كتبدا بالعاديه اللي هي linéaire 160,000، و كدير la dérogation ولا هذاك le fait واش l'amortissement dégressif كبر من l'amortissement linéaire، dotation non courante، ولا l'amortissement linéaire كبر من l'amortissement dérogatoire، reprise. علاش هنايا غادي نديرو des reprises؟ هنايا normalement شنو خصنا نحطو في l'amortissement؟ l'amortissement ديال 2007 هو شنو هو؟ هو 115,000، متفقين؟ 115,000. ولكن حنايا غادي نخدمو بنفس l'écriture اللي هي l'amortissement linéaire. ضروري خصك دير عاوتاني 160,000، وما يمكنش حنا نديرو 160,000 parce que في الاخر الا درنا 160,000 خلينا هكا ما غادي خصنا نحسب هو هذاك. كنديرو واحد la reprise، حيت الا شدينا 115 200 نقصنا منها 160,000 غادي يخرج لنا ب le moins. هاد le moins c'est une reprise اللي هي اللي كنحطوها هنايا، ياك؟ كنحطوها بهاد le montant هذا وتنديرو l'écriture ديال ال reprise اللي هي هادي، متفقين؟ باش كدير l'écriture de reprise، ال reprise شنو هي اصلا؟ classe 7، و هاد 160 اللي هي dotation classe 6. الا شدينا 160 وقصنا من هاد ال reprise غادي يخرج لينا هذا، يعني جبناها هي هاديك، متفقين؟ وهنايا نفس le cas. هذا هو l'amortissement dérogatoire، يعني ها هو l'amortissement dérogatoire، soit كيكون dotation non courante و soit كيكون reprise. فاش تكون عندنا amortissement dégressif كبر من l'amortissement linéaire، généralement تيكون هادشي في début d'année، كيكون عندنا dotation non courante، يعني l'amortissement linéaire كنزيدو عليه واحد dotation non courante باش تعطينا l'amortissement dégressif اللي هو réellement l'amortissement ديال ديك la période، ديال ديك l'année، voilà. اما فاش في les dernières années شنو تيولي؟ تيولي l'amortissement linéaire كبر من l'amortissement dégressif. في هاد le cas كيولي يخرج لنا des reprises. فهاد les reprises تنكونطابيليزيوهم عاديين كيما وريتكم في، voilà، في هاد l'écriture هادي. وهادشي اللي كاين في l'amortissement dérogatoire. On passe l'amortissement exceptionnel ولا accéléré. نفس الشيء بحال l'exceptionnel بحال accéléré. Alors il constitue une option fiscale، حتى هو une option fiscale laissée à libre appréciation، يعني حتى هو خصك demander appréciation de l'entreprise permettant، يعني laissée à libre appréciation de l'entreprise. L'entreprise هي اللي كديفيني واش داك ال matériel ولا داك le bien كيحتاج واحد l'amortissement exceptionnel. On va voir des exemples وتشوفوا كيفاش. Permettant d'amortir de manière accélérée certains biens qui est légèrement passé en comptabilité. Par exemple, نعطي واحد l'exemple. مثلا عندنا واحد la machine، ياك؟ واحد la machine كبيرة كيخدموا بها مثلا خمسة د الناس، ياك؟ Normalement خمسة د الناس باش كانوا تيخدموا بها هادو خمسة د الناس، كان le taux d'amortissement العادي اللي هو linéaire ديالها هو 20%، ياك؟ كانت كتامورشا ب 20% كل عام. ولكن وصلت واحد la période، مثلا ما عرفتش، واحد la période اللي كتكثر فيها الخدمه، شنو داروا ديك الشركه؟ مشاو جابوا خمسة د الناس اخرين، يعني بحال ولاو كيديروا التناوب، مثلا خمسة د الناس يخدموا في الصباح وخمسة د الناس ولا بالنهار وخمسة د الناس يخدموا بالليل. Donc l'usage ديال هذاك ال matériel ما بقاش هو هو. كان شحال هادي كيخدموا الناس غير بالنهار، وكان خمسة د الناس يخدموا بالنهار، صافي كان 20%. دابا ملي double، حتى le taux d'amortissement خصو يدوبل، غادي يدوز من 20% ل 40%. يعني دابا هذا c'est un taux d'amortissement exceptionnel ولا accéléré. J'espère تكونوا فهمتوا. يعني خاصك تبين ال DGI كيفاش نتايا حسبتي داك l'amortissement، على اينا base. خاص يكون عندك دليل زعما انك راه. ماشي بدلتيه من راسك، قال لك راسك وبدلتيه، خاص يكون عندك علاش بدلتيه. Voilà، هذا exemple على كيفاش نقدروا ندوزو من le taux linéaire le taux exceptionnel. Alors كاين des types d'amortissement exceptionnel، par exemple l'amortissement ديال les logiciels et les sites web. Logiciel et les sites web، بحال دابا un logiciel نقدروا نامورتيوه في عام، يعني 12 mois، ولكن sous condition باش هذاك le logiciel يكون عنده facture ديالو بوحدو. ما يكونش مثلا كاين اللي كيشري ordinateur، ياك، PC، ولكن تيشري مع logiciel. الا كانوا بجوج، الا كان logiciel inclus مع l'ordinateur، كان عندهم facture وحده، facture، une seule facture، ما يمكنش دير هاد القضيه، حيت ال logiciel داخل في le coût d'acquisition ديال l'ordinateur، ما مفروقش عليه، مجموع معاه. اما فاش يكون مثلا خديتي logiciel و خاص المهم la facture ديال logiciel تكون بوحدها، تما تقد تامورتيه في عام، يعني عام واحد، صافي تامورتيه ودخلك داكشي في les charges وغادي نبينيفيسيو من داكشي اللي دوينا عليه. يعني c'est un avantage fiscal غادي qui permet de diminuer l'impôt اللي غادي نخلصو في هذاك العام. كاين la sur-amortissement pour les robots et les équipements de transition numérique. هذا بالنسبة les robots، équipements de transition numérique، دايرين واحد sur-amortissement ديال 40%، وكاين 40% عاوتاني بالنسبة لبزاف ديال، تقدروا تقلبوا على هادو، كاين بزاف ديال les matériels، بزاف ديال les biens اللي تقد دير voilà 40%، ولكن كاين des conditions. Voilà، مثلا فحال هاد les deux ديال sur-amortissement، خاص تكون شاري داكشي جديد، ما تكونش شاري قديم. الا كنتي شاري قديم ما تقدرش تطبق هادشي، خاص تكون شاري جديد تقد تطبق 40%. وراه كاينين des matériels و voilà des robots اللي qui concernent هاد les cas هادو، تقدروا تقلبوا عليهم. La comptabilisation ديال l'amortissement exceptionnel et accéléré، تقريبا نفس la comptabilisation ديال dérogatoire، حيت قلتها ب dérogatoire. On va prendre un exemple، يعني حتى هي كتقسم ل deux écritures، غنشوفو كيفاش. Exemple مثلا le taux d'amortissement linéaire عندنا هو 20%، هذا هو le taux d'amortissement العادي 20%، ولكن le taux d'amortissement exceptionnel ولا لينا 30% à cause de quelque chose، يعني l'entreprise عارفه علاش دزنا من 20% ل 30%. واخا la dotation linéaire اللي غنحسبو غادي تكون مثلا la VO هي هادي، ضربناها في le taux d'amortissement، عطانا هاد la dotation. نفترضوا ان la durée هي 12 sur 12، ياك، عطانا هاد l'amortissement linéaire. واخا la dotation exceptionnelle هي la VO في 30%، عطانا هذا. هاد la dotation exceptionnelle مناش كتكون؟ كتكون من جوج les montants، كتكون من l'amortissement linéaire constant وكتكون من l'amortissement exceptionnel. وفي هذا le cas فاش نفرقوا بيناتهم، هنا كنكونطابيليزيو l'amortissement linéaire عادي وكنكونطابيليزيو عليه l'amortissement exceptionnel بهاد le montant اللي خرج لينا هنايا. On débite dotation aux amortissements exceptionnels des immobilisations et on crédite amortissement des immobilisations corporelles. صافي عادي، هنايا classe 6، هنا classe 2. J'espère تكونوا فهمتوا. Si vous avez des questions, voilà, vous avez les commentaires, vous pouvez commenter. Voilà، تهلاو.